Miembronan di prensa, mi kier a expresa tambe un palabra di gratitud na Minister Oduber. Naturalmente no ta facil na momento cu a traha un business plan pa un desaroyo asina nobo, pa por crea e flexibilidad aki pa por haci esaki posibel y na Aru Parking tambe. Gobierno naturalmente tambe ta bay asumi su responsabilidad pa locual ta trata e dianan liber aki, pero hunto, pensando hunto y dunando tambe reconocimento na hecho cu henter e introduccion di betaald parkeren ta algo toch nobo pa nos sociedad, ta husto cu nos ta tene cuenta cu ta den un crecemento y por ta cu berdad na final lo no ta ningun estorbo. Y esey ta locual nos ta pensa cu ta bay ta tambe, cu na final, al contrario, ta bay ta algo cu ta haci cu tur hende cu kier bay den centro di ciudad sa semper cu nan por haya un espacio eynan, pasobra semper lo tin un espacio pa por yega den centro di ciudad. Sin embargo, ora cu algo nobo wordo introduci, semper tin su momento pa crece y nos no kier pa e fase di crecemento ey por ta ningun estorbo pa locual ta trata e comercio den nos centro di ciudad, justamente den miho tempo pa nos centro di ciudad. Y esey ta e motibo tambe cu a acerca Minister Oduber y acerca Aru Parking tambe pa haci esaki posibel. Ningun momento ta asina cu ta pensa cu e sistema di pago asina pa parkeren finalmente lo keda ta un obstaculo pa un desaroyo acelera di nos centro di ciudad. Nos kier na final justamente ta bay funciona manera cu ta idea, pero ta tuma su tempo. Minister Oduber a splica tambe awe den ministerraad cu den casi tur pais cu a introduci betaald parkeren, ta tuma tempo pa crece. Prome reaccion di hende tambe no ta bay asina y despues poco poco cada persona ta su manera toch pa haci, pero ta tuma su tempo pa crece y nos ta net e tempo cu nos centro di ciudad tin mester di e resultadonan mayor cu nan por logra den e temporadanan special aki di benta den Caya Grandi, cu ta caminda hopi di nos hendenan ta traha tambe pa nan entrada, y nos ta kere cu ta mas cu husto cu nos por logra pa duna empuhe adicional aki na actividad den Caya Grandi. So hopi contento cu e resultado aki. Ban duna un apoyo adicional na nos Caya Grandi y na nos centro di ciudad. Hopi tiendanan di nos mes hendenan den centro di ciudad. Ban e dianan aki cu nos por haci un escogencia di haci un shopping via internet cu cosnan bunita cu nos sa cu tin eynan tambe, pero nos tambe tin cosnan atractivo, bunita, na bon prijs den nos propio tiendanan, caminda nos hendenan ta traha, caminda nos inversionistanan a pone nan confiansa tambe, cu men ban apoya nan den e dianan aki. Cera e computernan ey y busca e caminda pa nos Caya Grandi, caminda cu bo por sinti e producto den bo man, bo por wak e, bo por pase y bo por finalmente bira doño contento di cualkier di bon productonan cu nos comerciantenan den Caya Grandi tin pa nos hendenan.